Trick. Strike. Yun. Dagko gitu. Dagko. Sige, snapper. First fish natin. Strike. Yun. Yun na naman. Secret stopper. Grabe ang lalaki naman secret stopper.
Check ko naman. Yun. Fish on na naman. Lapo. Grouper. Grouper mga master. Nakikita kasi sa tagit.
kick. Sit. Strike. Fish on. Oo. Luhat. Ito. Oh, laban. Lapo-lapo nga na. Bohol ah. Grabe yung bohol. Taya. Grouper. Grabe ang laking ano. Grouper. Lapo. Lapo-lapo again. Lapo-lapo na naman. Kick. Delikadong lure. Bayan, wag.